Nyob zoo tag nrho rau tsoom saib cov mloog txhua leej txhua tus. Hnub no kuv pom ib qho teeb meem kuj tsis loj tab sis nws tseem ceeb, vim yog muaj lub qhov txhab lawm peb thiaj li yuav tau muab coj los nti coj los hais. Mas yog li no, qhov teeb meem ntawm no tshwm sim los ntawm tus tij laug Hum Hawj thiab tus kwv Lis Foom Vaj uas yog peb tus tub Paj Ib Hu Nkauj. Mas yog li no pom qhov teeb meem zoo li no mas kuv thiaj li qeeb lub caij lub nyoog los mus piav rau peb sawv daws tau mloog ua kev kawm kev paub. Yog li ntawd, suav txij no mus ua ntej peb yuav los piav txog ob tug qhov teeb meem, peb los mloog ob ntawv. Tej lus sib cav sib ceg, tej lus sib teb seb mus li cas tso. Yog li ntawd peb sawv daws sib cog los mloog tau. Nyob zoo, nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus los yog tsoom niam tsoom txiv sawv daws yom. Ok, ob peb hnub no kuj muaj ib qho teeb meem tshwm sim los rau kuv, tab sis mas nws tsis yog ib qho teeb meem loj loj na, nws yog ib qho teeb meem me me ais xwb. Tej teeb meem me me ais muab ua kom me, teeb meem me muab ua kom me xwb, tsis cas pes muab ua kom loj, tab sis yog kuv tsis tau teb, ab cab kuv cov phooj ywg lawv yuav nkag siab yuam kev rau kuv thiab. Lawv yuav hais tias ua cas vim li cas lawv muab kuv cem tag npaum, ua cas vim li cas kuv tsis los hais yom. Ok, kuv yeej tsis xav hais li thiab cov lus uas lawv cem kuv ntawd kuv yeej tsis tau hnov li hais tias xyov lawv hais lawv dab tsi, kuv tsis paub li vim rau qhov tias kuv tsis xav xiam kuv lub ua kaj mus mloog cov lus lub lub los yog tias mus mloog cov lus li ntawd, vim kuv yeej paub zoo lawm ntawm kuv tus kheej lawm hais tias kuv tau ua qee yam yuam kev mus lawm, kheej yus pav poos yus tus kheej xwb ces tau lawm na. Tab sis mas kuv xav los hais rau tus tij laug uas nws muab kuv hais rau hauv nws tus Facebook los yog tias nws muab kuv cem nyob rau hauv yom, hais los kuj yog ib qho zoo na. Tab sis muaj qee lo lus kuv tsis tau hnov, tab sis mas kuv cov phooj ywg lawv hais rau kuv tias koj hais tau tshaj zog lawm, yog lawm, koj yeej hais tau tshaj zog lawm. Tsov tom ntsej muag Lis Foom ntsej muag qav qhov ncauj nees no na, ntsej muag qhov ncauj nees ntawd, koj niam koj txiv koj caj koj ces yuav tsis qhuab qhia nej, nej yuav tsis muaj caj muaj ces li los cas? Lis Foom cov kwv cov tij na, ruam tas huv li los, ua cas nej yuav mus liam tau npaum li? Tij laug, peb kab thaaj kiag koj kiag xwb koj twb tseem ua yuam kev na, yuav mus hais kuv tus ua kwv, yog vim li cas kuv thiaj tsis yuam kev? Tam sim no koj tab tom yuam kev kiag li ntag, vim koj cov lus cem nws cem kab thuv mus rau thaab kuv cov kwv tij thiab thaab mus rau kuv niam kuv txiv thiab. Muab hais los tej zaum ab cab tus yuam kev nws yuav yog tus uas ntau dua lawm na. Peb sawv daws twb tau mloog ob tug tej lus sib cav sib ceg sib teb tag los mus lawm. Ua ntej ntawd peb los yeej tau mloog tus kwv Lis Foom Vaj zaj nkauj los ua ntej lawm thiab. Yog li no txij no mus lawm tod kuv yuav los piav txog me ntsis rau peb sawv daws tau mloog. Hais txog ob ntawv qhov teeb meem ntawm no, kuj yuav tsis muaj tus txhaum loj loj, kuj yuav tsis muaj tus tias tsis txhaum. Koj los yeej txhaum, kuv los yeej txhaum, kuv muab sawv ntsuam los mus lawm. Ua ntej no kuv yuav los mus hais rau tus kwv Lis Foom koj ua ntej, vim yog muaj koj hu zaj nkauj no mas thiaj tshwm sim tej teeb meem no. Es suav txij hnub no lawm tod peb sawv daws yuav hu zaj nkauj twg los peb yuav tsum tau xav zoo zoo, peb mam li hu. Xws li sawv daws twb pom los ua ntu zus, xws li Xyob Vwj lawv cov nkauj yav tas los uas sawv daws hu ntawd na, twb muaj tus tsis txaus siab vim yog cov niab nawm ntsiag lug a na cas tsis xu phaj. Twb muaj cov no rau peb ua npuv hnias no lawm ne, vim li cas peb sawv daws thiaj tsis xyaum ua qhov zoo? Kuv kuj yog ib tug tub uas kuj tau hu zaj puav nkauj los lawm thiab. Kuv yuav tsis muaj suab npe nrov nrov ib yam li nej, tiam sis kuv tsis nyiam cov nkauj uas tsis xu phaj, tsis hais yeeb yaj kiab, los yog hais tias ntsiag lus tsis xu phaj, kuv tsis nyiam. Vim yog nws yuav muaj teeb meem rau tej laus, yuav muaj teeb meem rau tej me nyuam lub neej a na khuv. Mas yog li no, tsis xav pub kom nej hu cov nkauj liam liam xws li yav tas los los yog tam sim no txuas mus ntxiv rau lub neej pem suab lawm, peb tsis xav pub kom nej hu. Tsis yog hais tias nej thwj qhov nej tau nyiaj ces nej ua pais ua pais ua pais nws yuam kev. Mas yog li no tsis xav pub kom nej hu txuas mus ntxiv lawm, es thiaj li tawm tsam los hais nej. Suav txij no mus kuj muaj lus thiab ua tsaug ntau rau peb cov mloog. Kuj muaj lus ua tsaug ntau rau txheej siab tsoom hlob tsoom niam tsoom txiv uas sawv daws tau mloog cov nkauj los ua ntu zus. Zaj twg tsis xum phab los nej muaj cai hais na, nej muaj cai pab thuab tau, tsis txhaum txoj cai. Tus tub tus ntxhais twg los hu cov nkauj muaj ntsiab lus tsis tseem ceeb, a na cas kev plees kev yig tsis raug ntsej raug muag los nej muaj cai hais tsis txhaum. Yog li ntawd, txij no mus kuv thiaj li yuav rov qab tig mus hais rau tus tij laug Zoo Hum Hawj uas koj tau pab thuab Lis Foom zaj nkauj. Mas kuv hais li no, tas li kuv xav thiab kuv kev pom, nws tsis txhaum dab tsi, vim yog hu tau tsis raug ntsej tsis raug muag, koj thiaj li hais. Qhov no kuv pom zoo ua raws li koj hais, tiam sis kuv muab ntsia los lawm qhov koj txhaum Lis Foom, vim yog Lis Foom ua tus ua cov nkauj no tawm los. Tiam sis koj mus cem koj tsis cem Lis Foom xwb, koj cem txog Lis Foom niam, Lis Foom txiv, Lis Foom kwv, Lis Foom tij, qhov no koj txhaum. Mas yog li no, kuj ua nej tsaug ntau ntau hais tias nej kuj pom txog peb cov tub ntxhais hu nkauj hu cov nkauj tsis xum phab, nej muaj lus hais, nej muaj lub siab hmov tshua txog uas nej thiaj tau los hais los kuj ua nej tsaug ntau ntau. Vam thiab cia siab hais tias tom ntej no mus peb cov tub ntxhais hu nkauj sawv daws yuav pab pub kev hu nkauj kom zoo tshaj no tsis pub muaj ntxiv lawm. Thiab vam thiab cia siab hais tias nej qhov teeb meem no yuav los xaus li no xwb tsis pub kom muaj ntxiv lawm. Hais txog ntawm tus kwv Lis Foom Vaj, peb tus phaj ej hu nkauj los koj yuav tsum tau paub. Tsis hais koj xwb, xab phob tag nrho rau cov tub ntxhais hu nkauj, yuav tsum tau paub tsis pub ua ntxiv. Es yog li ntawd nej qhov teeb meem ces tsuas yog xav kom nej muab coj los xaus no xwb tsis pub nej tawm tsam ntxiv mus lawm. Nyias hloov nyias txoj kev uas nyias ua txhaum xwb. Yog li ntawd kuv muaj lus los ua nej sawv daws tsaug thiab hais nej li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias peb haiv Hmoob yuav sib nkag siab lawm yav tom ntej. Ua nej tsaug ntau ntau.